anepdang tajung salem ajak dangi abener. Asenoki ken kar dena atadi. Ken züngdangba 229, hymn number 229. Kü taküm lisürab temtsü, joko yamai ken matentsü, saka chuba kidang sakta, pei kotak pela alitsü, pei pa tejak kodang odir, pa taochi indang ashitsü, pa taochi agi kümzükba, otsü tajungji ashitsü, kenü kü ali kilaotsü, kodangi ashitsü makok, saka ya tajung ametet, kodang nung ni talidak lir, ni pa tejak kodang odir, pa taochi indang ashitsü, pa taochi agi kümzükba, otsü tajungji ashitsü, anelo len anentsü nung, kenü anelo taka nung, Kibubai ashitsü junger, idangji süngzük angutsü, ni pa tejak kodang odir, pa taochi indang ashitsü, pa taochi agi kümzükba, otsü tajungji ashitsü. 289, hymn number 289. Kü dang Yisu otsü shia, kü mulung nung zülua, kü dang shiang senti otsü, ajak dang tajungtiba. Kodang tenyari ken tena, pa asoba agizük, Tsüngrem tasentsü wangshisa, alima nung tetsünü, kü dang Yisu otsü shia, kü mulung nung zülua, kü dang shiang senti otsü, ajak dang tajungtiba. Arem nungi jalumiba, iba la otsü shia, asen menen yong atita, saka pai takok angu. Pai inyakba otsü shia, pai abenba tejashi, pa atalaba kangshiba, talidak makai tendo, kü dang Yisu Yisu otsü shia, kü mulung nung zülua, kü dang shiang senti otsü, ajak dang tajungtiba. Pa kangki nung timtem süta, aser pa indang shia. Pa aremba indang shia, tangba koda taküm lir. Temeim otsü tulu lir, ni tali jangja angur. Nai ajak dang ni jepdakjang, meim agi alangzü. Kü dang Yisu otsü shia, kü mulung nung zülua, kü dang shiang senti otsü, ajak dang tajungtiba. Ken züngdangba 304. Hymn number 304. Kotak tsüngtsüng tema tepelatsü lir, temenenpur ka meyipogo. Reprangang tepuba lenji odagi, pa chir matoba agizüker. Tenyartemi ken tentepdagi, pelatepa kongki wadagi, Khristai alangzükba arishir tulu, kümtetba nüngsang ken tentagi. Kotak tsüngtsüng temang tepelatsü lir, matoba tanaben nguogo. Nisung ka menen nungi kümzükogo, tanaben süa tasen aküm. Tenyartemi ken tentepdagi, pelatepa kongki wadagi, Khristai alangzükba arishir tulu, kümtetba nüngsang ken tentagi. Kotak tsüngtsüng tema tepelatsü lir, tenyartem takokba ken tena. Tepela osang ajak leni yoka, senti taküm ka meyipogo. Tenyartemi ken tentepdagi, pelatepa kongki wadagi, Khristai alangzükba arishir tulu, kümtetba nüngsang ken tentagi. Ken züngdangba 317. Hymn number 317. Kibur kü nem tanela kar, ni meimtsü sakwa. Na asoshi tanela kar anir arudakjang. Anogoshi tanela kar anitsü yariang. Menenpur dangi aliang, na asoshi nisung anitemtsü ain temeim nai kü nem agüjang. Na asoshi tanela kar anir arudakjang. Anogoshi tanela kar anitsü yariang. Kar anir arutsü yata kü sarasadema. Ni kotak lapang atongdang yangji pa angutsü. Na asoshi tanela kar anir arudakjang. Anogoshi tanela kar anitsü yariang. Asenoki ano ka tendi, Ken Züngdaba 159, hymn number 159. Lenmang nung Khristai ni anir ano kechi meshitsü, taküm peyongba külenir ni kechi atidaktsü, kotak tesüneba angutsü, pa dak amang aliti, ni kechi sütir süaka, pai tajung dang inyaker. Ni kechi sütir süaka, pai tajung dang inyaker. Lenmang nung Khristai ni anir kü mulung peladaktsür, tatidang mapang nung aochir, takümji agi mesür, ania atentenaka, kü nüla tsüraka, saka kü jakdang lunglungi tepela tsübokteter, saka kü jakdang lunglungi tepela tsübokteter. Lenmang nung shikang tener, sangwa limai atudang, iba ken jena tentsü, Yisui külen anir. Iba ken jena tentsü, Yisui külen anir. Tsüngremi ken tenem ajak moajang. Sentep metenzük dang asenoki nüngdak kar yamai metetba lidi. Yashi lanurtem parnok nisung 43 tsünungtsü asenogo, tebur 20, tetsür 23, parnok Christian life, taküm journey asoshi asenoki maneni sarasademtsüdi, taküm nung tanela nung tanaben asoba anogobaji tongtibang, aser ibaji kodak tongtettsüsa jajatsübaji Khristanpur ajaki sarasademtsü nüngdaker. September ita 22 nungi 24 tashi, aji Impur nung toki Sunday School Teachers tem Triennial Conference agidar, aser iba nung Associate Pastor Imla Tushi, sentong nung shilem agitsü asoshi tua lir, parnok asoshi asenoki sarasadem nung bilemtettsüdi. Taruba Deobar anogoji October 1 asütsü aser ibaji combine asenok külemi senteba yangi tekülem agütsü, iba anogoji tientet rokotem asoshi sentong tajunger nema lir, anungji sarasadema asenok ajak longsutepa aruatentsü asoshi asen arogo ajanga ibaji nenshia metetdaktsür. September ita 25 nungi 27 Aoyimti Baptist Arogo nung aji Mothers School agitsüba lir, anungji iba asoshi maneni tetsütem aika iba nung yano tali shisatsü nguluka Tsüngremer sentong ataloktsüba school südakjang ta asenoki tesayurtem aser tatenertem ajak asoshi sarasademtsüdi. Tanü Lungmen Fellowship nung iba sentep ya temer külen 12 ata nungi couple counseling sentong lir, iba asoshi asenoki bilemtettsüdi. Tanü ya asen kiyong fellowship nung Pastor Reverend Kika Jamir, Electrical Prayer Cell nung toki tendagi, Music Director Mister Tali Mern, Yongküm nung tendagi, asen Pastor Senator Ayuwati Jamir, Merali nung yagi tendar. Aser tanü asenok sentep tekülem ken atemba nung kongki atemtsü asoshi Miss Taojimen ta iba ya asoshi asenoki tenüngsang asüdi, parnok asoshi asenoki sarasadem nung bilemtetdi. Tanü iba tekülem nung adentsü asoshi amangba purtem koika, aitoken nenok ajak Yisu Khrista temeim salem metetdaktsür. Taba arogo nung fellowship ti, prayer cell ka, Deobar shia 10 baji ata nungi tekülem tenzüker anungji, ainlen senzürtem kar danga tanü yangi tensema lir bangla fellowship balala nung tekülem mapang iba nungji nenok arua tentsü asoshi mepishia metetdaktsür. Koika tanü nenok yangi arua tena lir, nenok ajak atenba asoshi iba tekülem tali meraketdaktsür, kong longjemer tekülem akar iba nung Tsüngrem temoatsü angur. Anungji kanga pelar nenok atenba asoshi. Sangang, sangang, Kibuba sangang. Pa tashi aser pa sentsüwangshi asoshi amangertem ajaki pa tematiba nung ajungketa tushia asangtsüji tetemsü. Tanü iba sentong asenoki akiyonga aodang Tsüngrem temoatsü leniba atentsü asoshi yangi Mrs. Atula aroki sarasademtsü asoshi mepishia asüngdanger. Sarasademer, Temeshi, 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 takoksang ozü tiyanglur taküm Tsüngrem. Ne taochi aser ne temeim ajanga, ne chirtem nem nai iba senti mapang tajung melaba asoshi ne tenüng asanger. Nai onok nem anogo tasen taküm arishi mapang tajung moatsüba den, na külemtsüsa iba senti mapang tajung moatsüogo. Hallelujah, Oba onoki ne tenüng asanger. Meimchir ka ama onok ne tsüngdang tashi maita ser mokokmi nagi asüngba takümtem asünung, Oba onoki ne tsüngdang aibelenba hopta tepiyong onok aliwadang aser pei mapa balala nung jajadang, na mulung kuremtsüsa, na mepelatsüsa, ne tsüngdang aibelen tashi mait kechisa inyaksem, yimli bilema nai onok nem tai tatok agüjang. Aser yangi ne chirtem koinangka ne tsüngdang ajemalua mokrema lir. Onok ajak Kibuba na külemtsü temsü akümjang. Aser Kibuba ne tsüngdang tagizüktettsü taküm onok südakjang ta onoki ne dang mepir. Temeim Oba, jentibur dang mangyim tia nung lir. Ozü aru küburtem aika mangyim tia nung lir ko Oba parnok asoshi bilemtetang. Nai parnok nem anisüngzük tesünep timla na nungi agüjang ta ne tsüngdang mepishitsür. Jentibur ano Kibuba tashidak balala agi tonger hospital nung pei kidang aser yamaji tesem balala nung taneptsü agina aser ne tekülem kimenungra aliba purtem jenti nangka dang lir. Parnok asoshia onoki bilemteter. Temeim Oba ne teka talang taneptsüba teka jagi parnok dak kongshia nai taneptsü agüjang ta ne tsüngdang mepishir. Ne chirtem yangi mokrema aliba purtema, shi aser tanela shirang balala bener yangi alitsü Kibuba anungji, tanela nung shirangertema aser shi mokokmin bener alirtema, tanü Kibuba ne temeshi kidang arua, ne tsüngdang sarasadema ajemalua timla nung amendang, onok nüngdakba yari nai moajang ni, taneptsü tesünep nai agüjang ni ta ne tsüngdang mepishir. Temeim Oba, tanü ne chirtem tesem balala nung ne kuli sütsü asoshi ozü tapa chirtem tapa nung süshia aser tesem balala nung kuli süba nung shilem agitaki, parnok ajak Oba nai ajungketa moatsüba ajanga, Kibuba nüburtem ajak temoatsü anguba mapang südakjang ta ne tsüngdang mepishitsür. Tanü yangi onoki sarasadema kechi sentong bener arua lir, itemji kaken kaken ta kiaodang, Kibuba Yisu imli bilema ne Tanela Temeshi tatenba onok madak tenang. Aser shirnoki sa shilem agitir Kibuba nai parnok ajungketa moatsüba ajanga, tekülemertem ajak shi aser tanela nung temoatsü ngur iba kidang nungi pilaotsü. Ne taochi ne temeshi, ne Tanela taochi tatenba onok ajak madak tenang ta sarasademer, ya ajak Oba nai koda mulung yamaji dang sang. Amen. Asenoki Langzütepa Azüngba tapak 25 ken kaket nung ibaji lapokti. Langzütepa Azüngba tapak 25 ken kaket nung, aser asenoki langzütepa züngdi. Ken kaket nung tapak 25, Langzütepa Azüngba onok asen den shijang. Ni mezüngbubaji azüngtsü, nenoki tanabubaji azüngtsü ta, asenoki langzütepa azüng tenzükdi. O ozü kümtetdakba Tsüngrem, onok dangi ano meipang aser onok anema nai ain adokba anenang. Putu ajak dang nai ain adoktima, ne nüburtemi ne dak pelatsüsa, nai onok asenenshi mesülima. O Kibuba, onok dang temeim taochi sayuang, aser ne tekümtet onok dang melang, atangji shiriba tsübur pa, par anasa pa tekümtet lir. Oda onok lima sentsüwangshi alitsüsa, taochi o ochiba na ajurtepogo, temeshiba o yimjung na tebang mesütepogo, ali nungi ochiba pokteter, aser kotak nungi temeshibai reprangzüka yokogo. O Tsüngrem, kü dang temulungjang temerüka poktetdakjang, aser shitakba asendenshi tanelaka kü dak poktetdakjang. Kü nübur shirnok kü tenüng agi ja lir, parnok sasa ajemaluti süra, aser sarasademra, aser kü jak bushira, aser parnok lenmang tamajung nungi meyipra, idangji ni kotak nungi angashitsü, aser parnok temenen adoktsü, aser parnok lima aneptsütsü. Hao, Kibubai kechi tajung aji agütsütsü? Pa jakdang temeshiba aotsü, aser pa jajatsü asoshi lenmang yanglutsütsü. Kibuba ne lenmang dang nai junga arogo, Kibuba ne lima dang nai junga arogo, Yakob tia nai shilangzüogo, ne nübur menen nai tokogo, parnok ajak menen nai sematsüogo. Tsüngrem oi asenok maneni moajang. Asenoki ken number 18 ji lapokti. Ajaki Yisu külemang. Korem asürba anir, ken number 18, ajaki Yisu külemang. Asenok ajak külemi noktaker Tsüngrem tenüngsang atendi. Ajaki Yisu külemang, tenyari külemang, ajak madak chuba tesa, pa nem korang semjang. Ajak madak chuba tesa, pa nem korang semjang. Pa nem takok agütsüba menen puri tama, shibai la kümzüka ayu, pa nem korang semjang. Shibai la kümzüka ayu, pa nem korang semjang. Iba alima nung alir kinki to ajaki, pa sajuba tatushia, pa nem korang semjang. Pa sajuba tatushia, pa nem korang semjang. Temeshi telok purtem den asen apudati, tatem makaba kententi, pa chuba tatsüti. Tatem makaba kententi, pa chuba tatsüti. Asenok ajak mendi. Ni lanua südang, aonung shia ketsüden mejangdangji, oja tongnunga otsü ka shiang, ta zü ya. Ta, aonung shiaji otsü balala balala, sa angaba ni bilem arur. Aser item otsütem nung nungji ano kanga dang famous, kanga dang nungtuku otsü ka lir. Aser iba otsüji, tenüngji Anjanola Kuyala na otsü ta süji. Anjanola Kuyala na otsü. Aser tenaji kidanger, kiyonger. Anungji Kuyala jagi Anjanola dangji, Anjanola, ayongsü pia oja ta sü, odi arung ta sü. Ta süji, tetsüdang jagi asem aor Anjanola jagi, Kuyalai ya nüjibo ayongsü pia odi aser ya. Ai, wangma, ta shia sü tetsü jagi. Ta. Tetsü jagi melaji, Koyalao Anjanolanaji, ayongzüp jagi aoa asü. Taser külen ayongji sepyonga anogo tepyongji angu apudangji, Anjanola jagi anguji ka puli ya ketsü nem ta süli. Yangko nungji tenüng ja inoktsür ao. Akongji ka puli ya kübu nem. Retongji ka puli ya keti nem, ya kei nem, ya kübu nem, ya ketsü nem, ya ketsü tanutsü, ya kübu tambu, kübu tanubu ta. Tenüng ajakji ja angu anogo tepyong apubaji, tenüngji ja sa inoktsü asüba yagi, Anjanola yagi, ta anguji puden panaji. Aser otsüji ka shibaji, Koyalajibo anguji ka puli, tadangji li, ano ka puli, tadangji li tadang, anogo tepyongji puli chili, puli chili ta taji asü ya. Taser, joko kidangi tatokdangji lenmang tem nung, Koyala jagi Anjanola dangji, Anjanola, na angu koi ka apu ta süna. Idangji, nibo ketsü kübu nungi tenzüker, kübu ketsü nunger, keti nunger, kenü nunger, koko nunger ta shi ata, puja lir ta shi asü. Kü nem baka koang ta sa asü lenmang nungji ya. Ta asüji, ait na nem agütsü nungbo, ozü ki nunger mata jado. Ni na tepset jako ta lenmang nungji. Ta asüji ka kiteta, tesüngmazüka jashia, ta na ya, koko to mata ja hi, ta sür agütsü asü. Ano aja, tadang aji asü. Lenmang nungji. Ano tatsüka toker, ano ka koang asü. Ta ki matongdangji, Anjanolai apuba ajak anguji meshi ashi mazü asü ya. Ta asüji, panaji angu apu aobaji, Anjanolaji tesüngmazü jashi sütadang, kia tong asü. Ta asü tetsü jagi, koda asü, ta asüngdang nung oja. Tanü angu apu aobajibo, Koyalai dang ajak rakzüka shisa, nenok ajak tenüng ja, nenok ajak ata aputsüba ta asü. Ta kanga jashi asü ta asü. Tetsü, ai, yamaji sa taloker, teja shini ta shi asü. Ta, otsüji yamaji ka lir. Otsüji tera talang saka yangji nang temtsüdi ni. Tsüngremi ayir jano, asangur jano shia nem shisatsü agütsübaji, kechi inyaktsü südir saka, tsübur dang asüngdangrang oja oba, yamaji aser na ya koma bilemer ta asüngdangtsüba iba otsü nungji moral takizü keta aliba aji yamaji sa aser ta shiba ni bilema arur. Tsübur dang masüngdangi meinyaktsüla aser ayir asangur janotem yagi. Kechiba tsüburji aika experience asüba nisung aji. Lanurtemi matongba ajungaji tsüburi tonga lir. Anungji tsübur advice agitsüla ta ka. Tanabuba nung, Tsüngremi tesüngmazü moatsür, inyakba sangshiba ajunga nung saka, na dang chir bangla, aja majung asüji. Anungji, Tsüngremi asenok nem aika dang moatsür ako ya. Tang iba mapang nung, ter shilem aser temeranger tenlaji sarutsü. Aser Koyala teloka lir maliar, junga bilemdanger melenshitsü ta asütsüdi. Ta, tang iba tenlaji asenoki agizüktsü. Mapang sürtem arudang, yangi tenla kar asenoki angati. Mr. M. Longriao, Duncan Fellowship, 50,000, kinungtsü late Mrs. Imtisenla asüba tenüng nung, sen 50,000 agütsüba, pela shishia agizüker. Tengki shirangba nungi, jembudaktsüba, jungdaktsüba, tepela tenla, Mr. and Mrs. Ruku Vasa, Apenla, Duncan Fellowship, sen 3,000 pela agizüker. Tengki tashidak nungi aneptsüba, tepela tenla, Mr. and Mrs. Suameren Jamir, Duncan Fellowship, 2,000 ta, iba tenla pela shishia agizüker tetenlar taküm Tsüngremi maneni moajang. Asenok den sarasademdi. Temeshi, temeshi, ajak madang temeshitiba Kibur taküm Tsüngrem. Onoki inyakba sangshiba ajak nung nai jenti moatsür. Aser nai moatsüba nungi, ter shilem aser tepela tenla. Aser tenla nai moatsüba balala, nüngja balala, onoki ne dangi bena arur. Item tenlatem ajak Kibuba Yisu Khristai agizükang, meshitetjang, merüktetjang aser ne mapa asoshi tapensa kümdakjangma. Shirnoki tenla tajung tenlaogo, nai agütsüba bilemtetogo, nai moatsüba mamatoki tenla bena arogo, item ajak asoshi pelar. Tetenlar taküm noklang bena, mirjang bena, azükarua, nai moajang ni ta aser item tenla nai agizükang ni ta, Yisu tenüng nung tenüngsang agüja, iba tenla nüka nung bendang agüja sarasademer, aji oda ne mulung dang sang. Amen. Asenok telok ya ken ka dena tadi. Ken züngdaba 133, 133. Kibur kü taküm agir, aji ne meyong küma, ne temeim mapa nung, nai kü teka amshia, nai kü teka amshia, kü tetsü na asoshi, teka ralita jama, kü ola nai agia, kü chuba kü tendakjang, kü chuba kü tendakjang, kü senti hot agia, tera kama nenzüli, kü mapang ajak agir, ne sasa dakjangma, ne sasa dakjangma. Kü mulungba agia, aji kü meyong masü, kü mulung jang agia, yangji nai yimsüsama, yangji nai yimsüsama. Tang iba mapang asenoki asen fellowship choir nungi tenelar ken ka Tsüngrem tenüngsang atenba angadi. Ken tajung asoshi kanga pelar, mapang shia asen choir temi, tanela nung ajung mesüa, ken atenba asenoki aiben angar, Tsüngremi nenok taküm, sempettem, tenzükba mapa ano tali moajang ta asen arogo puri moatsür. Asenoki Hosea 1, Hosea 1, iba dang jagi meyipti, temeshi lai nung Hosea 1, 1 nungi 9 ji ni asenok den yamai azünger. Yihuda chubatem Uzia, Yotam, Ahaz aser Hezekia aser Israel, Yosua jabaso Yeroboam tendak. Pirji jabaso Hosea dangi aruba Kibuba o. Kodang Kibubai tamasa Hosea den jembi, Kibubai Hosea dang ashi, Wang aser na atema nüktabangtaba kinüngtsü ka agiang, aser nüktabangtaba chirtem süang. Kechiyong Kibuba nungi pila oa linüki nüktabangta tulu benshiogo. Anungji pai ao, Diblaim jala Gomer agi aki aser la mashisa aküm, aser jabaso ka pa nem sütsü. Aser Kibubai pa dang ashi, pa tenüng Jezreel jang. Kechiyong kenpi ka dang lir, Yehu kibong madak Jezreeltsü asoshi ni mangayangtsü. Aser Israel kidong yimli ni anendaktsütsü. Aser iba anogo nung ya ataloktsü. Oda Jezreel lenden nung ni Israel lijak raksatsütsü. La tanaben mashisa aküm aser tetsür janoka aso, aser Kibubai pa dang ashi, la tenüng Lo Ruhama jang. Kechiyong ni Israel kidong madak tera ka tatok magütsütsüsa joko temeim malitsü. Saka Yihuda kidong madak ni yimli bilem agütsü. Aser Kibuba parnok Tsüngremi parnok kümzüktsü. Saka lijak agi, mesüra nok agi, mesüra tongpang agi, mesüra kor aser kor temeremtemi parnok mekümzüktsü. Tang Lo Ruhama mamatoktsür külen la mashisa aküm aser jabaso ka aso, aser Kibubai ashi, pa tenüng Lo Ammi jang. Kechiyong nenok kü nübur masü, aser ni nenok Tsüngrem masütsü. Ano Hosea 11, 1 nungi 4 ji kodang reprangdangdir, ano yamai shiangutsü Hosea 11, 1 nungi 4. Kodang Israel tanur ka liasü, idangji ni pa meim, aser Egypt nungi kü chir aja. Ni parnok tali jali, parnoki ni nungi tali oa tokli asü. Baaltem dang parnoki tetepsüba tenla, aser süngyanglu tenla, saka Abraham dang jajatsü sayuba ni liasü. Ni kü teka agi parnok ajunga aru, saka ni parnok aneptsü ta parnoki memetet. Meimchir lisü agi, temenen lisü agi, aser ni parnok anishi aser shibai parnok tukong nungi süngra agizüktsü, pa mesüka parnok rongnungi ni aküm. Aser mechuka lua ni parnok mesü. Ni nenok meim ta Kibubai ashir. Aji saka nenoki ashir, kechi nungsa nai onok dang meim? Jakob teti Esau masü no? Ta Kibubai ashir. Aji saka ni Jakob meim. Techiri pei tebu aser kiliri pei kibur tushir. Ni tebu ka süra, kü tetushi kong lir? Aser ni kibur ka süra, kü dang tsübuba kong lir? Ta temeranger Kibubai nenok dang ashir. O kü tenüng sensatsüba putirtem, aser nenoki ashir, Kechi nung onoki ne tenüng sensatsü? Nenoki kü tenla dak temenen amtsük tenlar. Aser nenoki ashir, kechi nung onoki na menentsü? Iba nungji nenoki ashir, Kibuba langpang tetilutsü lir, aser kodang nenoki tetsüng, tatsük aser shirangbatem tenladir, aji tamajung masü no? Aser kodang nenoki tsüngtsüker aser shiranger tenladir, aji tamajung masü no? Tang aji ne governor nem agüjang, aji agi pa pelatsü asüng, mesüra pai agizüktima, ta temeranger Kibubai ashir ta Hosea ainketer ajanga Israel nunger dang Tsüngrem o aruba aser Tsüngrem jashiba, Tsüngrem mulungzürba, iba line dangji iba Hosea kaket nung ya asenoki zülua angutsü, aser iba message ya asenoki kodang reprangdangdir, Israel nungeri Tsüngrem mulungzürepdaktsüba, Israel nungeri Tsüngrem tashi mangaba, aser Tsüngrem den toktepba jembiba otsü ka asenoki yangi angur. Iba nung ya ajemdaker külen, tanü asenok onükji Tsüngrem mulungzürepba ta asüba nungji rangloker asenoki iba Tsüngrem o yangdi. Asenok ajak ken mechiyokdi, aser ni sarasademdi. Temeim Kibuba Yisu Khrista, mapang tajung, ne o nung shisadangtsü asoshi alangzüktsü nung kanga pelar. Tanü yangi onok koika sentepa lir, onok ajak mulungsentsü lapokjang. Aser nai kechi angatetdaktsüner, aser nai kechi shiner, onoki itemji züngzünga angatettsü asoshi, Kibuba Tanela Temeshi alua agi, onok den mapa inyakba, tang nung ya ano maneni tena liang ni ta, onok nem Tanela chiyongtsü peria tanü agüjang ni ta, Yisu tenüng nung sarasademer, aji oda ne mulungdang sang. Amen. Laishiba nung ya kodang reprangdangdir, Tsüngremi Israel nunger meimbaji, tesüngmazüka meimba otsü aika dang zülua aliba asenoki azünger. Aser azüngdangji Tsüngrem ya Israel nunger ya iba tashi meim asü no ta asenoki angatettsü aoker. Israel nunger otsü ya kodang reprangdangdir, parnok tebang nungi Tsüngrem ta adoktsüba obaji, parnoki Tsüngrem ta asübaji madoknü nungji, parnoki atentena Tsüngrem ya kanga tsübu. Anungji Tsüngrem ta mejai, Yihova tangsa ajaba par otsü nungji asenoki angutsü. Saka Israel nunger liyonga arudang, par chirnur aser semchi semnurtem jagi Tsüngrem den langtsülangbutsüsa, Tsüngrem aküm metsübutsüsa, Israel nunger kibongtem nungi sütet ta asenoki otsüji züngyonga aodang angur. Tsüngrem den tokteptsüsa, Tsüngrem dang tasüngdang masüngdangtsüsa, nai onok kong meim ta, yaba iba tashiji toktepa asüngdangtsüsa, jala jabasotem semchi semnurtem Israel nunger kibong nungi adoka ta iba Hosea kaket ya azüngdang asenoki angur aji. Tsüngremi Israel nunger dang tazüng konem terok nungji ashibaji, Israel nungertem angaliang, Kibuba Tsüngremji ka danga. Anungji ner jala jabasotem dang ta ser kanga dang nenshia, tanela ajak agi meimtsü, tashi ajak agi meimtsü, shisa ajak agi meimtsü. Asübaji, mejanga lidanga, saka lidanga, yimdong nung jajadanga, shijen ashitsü, sayujen sayutsü. Mission mapaji ibaji nungloktsü. Ano, kikümdong nunga zülur mataka yuang ta mission mapaji nungloktsü. Solomon ainkari 22:6 nungji, tanur ka pa otsüba lenmang nungji tsüaburtemi agi kanga junga sayutetang. Kodang iba amaji sayutetdir, pa aser la tain akümdang iba nungji agi mepilaja ta Tsüngrem o jagi tesüngmazü shiang. Ashiko, Israel nunger tsüburtem jagi aser Christian purtem jagi Tsüngremi den shia shiba, koba mission mapa nung loktsü teinyaktsü. Kibong asoshi, chirnur asoshi. Iba ya nendaka meinyaka sembasür to. Mesüra bangla parnoki amatoka sembasür to. Parnoki mesayu, anungji, jala jabasotem, semchi semnurtem, Tsüngrem den tokteptsüsa parnok kibong nungi adokba asenoki Laishiba nungji angur. Tsüngrem mulung zürepdaktsütsüsa adokba jala jabasotem angur. Tsüngrem aküm metsübutsüsa, tetsü tebu nungeri Tsüngrem aküm tsübuba amadoktsüsa, Tsüngremi mapa tajung inyakba, ibaji amadoktsüsa, jala jabasotem adokba Israel nunger kibongtem nungji angur. Temeim Christian tajungtem, asen kibongtem nunga, asen jala jabasotem ya anir semchi semnurtemji asüng kechi adoktsü amai, aser tanü asen Christian kibongtem kechi jenjang nung lir amai, asenokia meketar prangdangdang angur. Israel nunger denji kobi koda matonga amai angur ako. Asenok kibongtemji, Christian kibongtemji, Malaki 1:2 aser 6 nungji kodang reprangdangtir, Malaki ainker ajanga yamai shia angutsü. Tsüngremi Israel nunger koma meim, rasa shitsü o makaba ama, Tsüngremi asen Naga kin, talisa asen aolisangertem meimba indang rasa shitsü Tsüngrem o aka asü makar to na. Nenoki aji bilemdanger asü mebilemdanger? Kenken bilemdangdang, Israel nunger semchi semnurtemi koda Tsüngrem den toktep, iba ama mesükba Tsüngrem memetetba aotsür aor semchi semnurtem aika dang adoka lir amai ka tanü putu nung ya repranger. Süra bangla aji shiba tai? Asenok tai masü no, Christiantem tai masü no. Tsüngrem tashibo akiner, Tsüngremer temoatsübo akiner, Tsüngremi yanglua yutsüba konang nüngsangjibo akiner. Saka Tsüngrembo menangzüktet, Yisu Khristajibo menangzüktet ta asüba kinji asen Naga nunger kin ya asüng ta ka bilemdanger, kenken bilemdangdangbo. Tsüngremi Israel nunger koma meim, iba indang langzüba Hosea 11:1 nungi 4 nungji asenoki züngogo. Ano Ezekiel kaket jagi kodang wadangtir, Ezekiel kaket nungji yamaji zülua angutsü. 8th century BC nung Hosea ya Israel nunger Northern Kingdom nung pa ya ainketer mapa inyaka liasü, Tsüngrem o pelena Israel nunger Northern Kingdom nung alirtem nung. Ezekiel ya Southern Kingdom nung 8th century BC nungji ainketer ka ama Tsüngrem o pelenzüka Israel nunger nem agütsür ka liasü. Ta tena ya contemporary ainketer ta asüba angutsü. Hosea Tsüngrem tenzükba nung alidang, Tsüngremi pa mulungzüreptsüsa, aser pai magizüktettsüsa tasüngdangba ka asüngdang, aser ibaji Hosea na aotsüla, aser Gomer shiba nüktabang ta tsü lir, nailaji ne kinungtsü asütsü asoshi agitsüla ta iba mapaji pa nem nungloktsü. Tsüngremi ashibaji angazü asünung, aser Tsüngrem denji Hoseaji kanga junga sendaktepa lia asünung, ya shitakba Tsüngrem nung ya ta asübaji Hosea meteta liasü. Anungji alima tsütsülen nung reprangdangdangjibo, Tsüngrem tenzüker ka temeshi nisung Tsüngrem o pelenzüka agütsür. Anogoshi Tsüngrem meja shisa asoshi inyaktsüba ajungmesür taküm ka, saka nüktabang ta tsür ka, pa kinungtsü asoshi agitsüba, pai kanga junga meteta li nung Tsüngremi ashiba ama ao aser nüktabang ta tsür Gomerji pa kinungtsü asütsü asoshi agiba asenoki iba lai nung ya angur. Aser iba ya nükjidong ka yur Tsüngremi Hosea dang ashiba liasü. Tanü putu nung tatishitsü agi theology zünger, Tsüngrem tenzükba nung nüktaka lir asangur janokoti, nüktabang ta tsür ka agi nung asen arogo nunger yagia, fellowship sanger yagia kechi ashitsüka pa dangji jungjunga bilemdang ajo. Temeyong toloktsütsü ama bilemer, manger mesangwa nung pa taküm kuliji aoi kümtsütsüji. Tanü putu nunga Hosea taküm nung ibaji ajuru. Kodang iba kinungtsüji pai agia yu, kibong kümer liyonga aodang, Gomer tenanem tanur asem moatsü. Laishiba shibaji, mezüngbubaji jabaso ka moatsü. Moatsü den külemi Tsüngremi Hosea dang ashi, pa tenüngji Jezreel jajang. Tenüngja Tsüngremi dang agütsü, Jezreel jajang ta sü. Aser ibaji Ao oshi nung kodang meyipzüktir, iba ya tetezü ya obendangba. Tenüngjiaji obendangba dang asütsüji. Tsüngremer obendangbaji Israel nunger kibong nung lir ta sayutsüba tetezü, Tsüngremi iba tenüngji agütsüba liasü. Obendangba. Israel nunger asoshi bilema marunüba tenüngji Jezreel ya lir. Laishibaji kodang reprangdir. Aser Israel nunger kechiba iba Jezreel ta asüba ya bilema maruner ta sür bangla parnok taküm nung, parnok otsü nungji, taku tejashi nüktsüyimba, mulungzürepba ka ajurua lir Jezreel nungji. Iba jagi bilema marunerba kaji. Saka Tsüngremi ibaji bilema arudaktsü parnok nem. Aser ibaji konga angur ta sür bangla tanabuba chubatem 9 nungi, aji tukong 9, 30 nung jagi züngyonga 10, aserbo 1 nungi 17 tashiji züngyonga kodang tudangdir. Iba nung ya Ahab kinungtsü Jezebel sür azüla temang achiba. Iba tesem nung Ahaber jabaso 70, kenüyongi tsükchiri samatsüba tesem. Anungji Israel nungeri iba tesem ya bilema maruner aji ta asüba indang. Asen Aoli sangertemi, Naga nungertemi, 1950s, Indian Army temi asenok reshikangshiba, timtemdaktsüba, bilema marunüba ama Israel nunger asoshi iba dang jagi takokba, timtem tushika parnok taküm nung achirushia liasü. Malaki 1:6 nungji kodang reprangdir, techiri tebu, kiliri kibur, ta tushira akümtsübur ta. Ni tebu ka süra bangla, kü nem tetushi agütsüba, akümtsübu agütsüba kong lir ta Malakia ingketer ajanga Israel nunger dang asüngdangba ji ibaji aji. O, kü tenüng sensatsüba kin, ta aji. Kü tenüng menüktsüba kin, ta shia angutsü iba Malaki nung ya. Tanü asen Aoli sanger danga, Tsüngrem o ka aru nung, asen Aoli sangertem dangja Tsüngremi kechi ashitsü amai bilemer. Israel nunger dang ashiba amai, o, kü tenüng menüktsüba, ni maksüdaktsüba kin ta ashitsü asü mashitsü amai bilemer. Israel nunger dangbo yamaji ashia Malakia ingketer ajanga. Tanü Aoli sangertem, Yisu Khrista yimsü agizüker Christian kümer, küm 150 jungogo, mungogo. Süra bangla, küm 150 nung Laishiba zünger, theology, Tsüngrem indang bushidanger, Tsüngrem tenzüker, arogo nung noktaka lirtem, küm 150 nungji, Mulung Yimsünau aser ABAM na, shisa pulu nung, Tsüngrem o nung amendaker tasü ita, hai, yani ta, o ka, o bendang alangzüka yoktepa theologian keta mali no? 150 nung keta madoktet no? Ta bilemdanger ako ya. Tzüzüng ozüng ra, zünger meteter, obendanger, lawyer, Tsüngrem dak rangloker pang ta alangdanga, tebendang ka, shitak agütsütepa Tsüngremi mulungba, lawyer keta adokteta mali no ya. Asen aotsür aor rongnung, asen Naga nung rongnung, tanga ama issue pa dak adi adoka kar. Ai, ya do, ta tangatetba shitak bener, Tsüngremi mulungba ama oka pak ta langazüka yoktsü. Yimsüsür keta mali no. Aolisang arung nung jagi küm 150. Ya ken jungnunga shisadang ajo. Asen kindak, ajemaluba jakla melir bangla, Tsüngremer obendangba Jezreelji manganua angatsüsa, asen aotsü aor taküm aser kibong nungji ataloktsü. Israel nunger dang ashibaji ibaji aji. Tsüngremi ataloktsü aji. Asen aotsü aor kibongtemji Jezreelji akümtsü aji. Kechiba, asen aoki ni Tsüngrem maksüdaktsüsa, liba liruba jembi shinüba inyaksangshiba, Tsüngrem külemba yimya nung asenoki inyaka adoker. Ya ratettsü, ya bilemtettsü, shisatsü mali no ta bilemer ako ya. Asenoki pei lenmangtem ken lepalu agi reprangshia, pei takümtemji ken reprangshia, melenshitsübaji Tsüngremi mulungba. Aser melenshitetra bangla, obendangbaji asenok asoshi masütsü, Jezreelbaji. Tsüngremi Hosea kibong nem ano, tanabuba jaba sü moatsü. Jala ka moatsü. Lo-ruhama ta jajang ta sü iba jala nemji Tsüngremi dang tenüngji agütsü ako ya. Aser tetezüji kodang jungjunga reprangdang dir, no more mercy. Asenok ao nung taochi maka la, taochi maka ta asüba. Joko nenok asoshi taochi maka ta asüba tenüng meyipzükbaji aji. Tsüngremi Israel nunger mapang talangka pa taochi nung liyonga arudaktsü. Saka parnoki Tsüngrem taochiji pongba pongba agi, parnok asoshi Tsüngrem taochiji ret ret ta makitettsüsa, iba nungji parnoki alaka aotsüsa litet ta asüba indang asenoki otsü nungji angur. Asen Naga kin, asen Aor kin asoshi Tsüngrem taochi süitema asü mesüitema ama nenoki bilemer. Ken aroka shisadangtsü tongtibang. Asen kin aser asen kibong asoshi Tsüngrem taochi mesüitemdang asenoki Tsüngrem jak bushitsüji kanga dang tongtibang. Ne taküm asoshi Tsüngrem taochi mesüitemdang Yisu Khrista bushitsübaji kanga dang tongtibang. Shirang yipteni yir, joko conscience ajak samar, hospital nung joko tasü taküm alidangang Tsüngrem bushitsü bilemtepba Khristantemji asenok masütsübai kanga dang tongtibang. Asen jala jabasotemji iba tia jagi maitsüsa, midaktsüsa asenok alitsübai kanga dang tongtibang. Tazüngkü nem 28 nung kodang reprangdang tir, Tsüngremi Israel nunger dang ashibaji, nenoki kü tashi angar bangla, kü taochi angatetra bangla, kü temeim nenoki menakdangtetra bangla, aser tesütetra bangla, nenok nem agütsüba lima nungji nenok alitsü. Saka nenoki kü temeim mechitetra bangla, nenok nem agütsüba lima nungji nenok malitsü ta shia angutsü. Asen kini temoatsü akiner, Tsüngrem taochi bushir, asenok ajaki bushir ja. Saka Tsüngrem temeim memenaknak nashi, asenoki Tsüngrem taochiji, temeimji agizü maoktsü. Anungji Tsüngrem temeimji chitettsüba kanga dang tongtibang. Tsüngremi Hosea aser Gomer nem tasembuba tanur ka agütsü, jabaso ka moatsü. Aser ibaji asüdang külemi ano Tsüngremi tenüng ka agütsü. Teneti chanütsü, Hosea chanütsü tenüng mejatsü ako. Saka Tsüngremi dak agütsü tenüngji, aser ibaji Lo-ammi jajang ta asü tenüngji. Lo-ammi jang ta asü. Aser iba tetezüji kodang reprangdang tir, ozü nisung masü. Ozü nisung masü ta asü. Ni na sentokogo ta asüba meaning ibaji aji. Kodang reprangdang tir, Hosea par tanur tenüng ajashia, pa temulung zürba ajurushia liasü. Meaning ji kecha majungba südo, tetezüji kecha majungba. Pei jala, pei jabaso tenüng aja shia, temulung zürper, mecha nü süta dang ajar, ta asüba, pa ya chirushi. Hosea ya Tsüngrem tenzüker, pa ya ainketer. Nüktabang ta sür ka den kibong aküm. Pai ajem, ajema dang ola madoki, atarako Tsüngrem sentongbaji. Mapang ka nung, Israel nungi pa dang question asüngdangtsü saküm. Koda asü Hosea? Yak ta dang Hoseai, Israel nungertem nenoki iba question ya asüngdangtsüba ni atar ado. Iba tasüngdangba langzütsü asoshi ni atar ado ta. Na? Ozü jala jabaso, ni yutsür, kü kinüngsü. Nüktabang ta senzüba, o angashidang, ni tenarong jaker ata lir. Ni tenük poker ata lir. Aser ni la meimer. Kibuba Tsüngremi ashibaji, Tsüngremi nenok meimtsüdang nungibo, ni kü kinüngsü Gomer meimtsüba jang tera temelaba, ta Israel nunger dang Hosea inketri langzü. Tsüngremi jatepa kin na, Tsüngremi mezüshia shimtepa kin na, saka Tsüngrem amatokba kinji na. Taküm Tsüngrem nenok meimba Egypt lima nung ya anetepa alar tia nungi, iba Tsüngremji amatoka yur nenoki tanela nung nüktabang dar ta Hosea inketer ajanga Israel nunger dang ashibaji ibaji. Tanü amangba purtem, asen aokin, tanela nung nüktabang dar asen mapang dar ama bilemer. Asen taküm, asen kibong, asen liba lirubaji ken jungjunga kodang arba nadir, Tsüngrem mepelatsüsa asenok litetba lenmang aisü nung asenoki angur. Hosea Gomer meimtsüba jang tera temelaba ama mesükba. Asen Israel nunger kin denji asen liba lirubaji kodang arba nadir, kobi koda matonga angur aji. Aser Hosea inketri Israel nunger dang langzübaji ibaji aji. Ezekiel ainketer ajanga, 16:8 nungi 15ji kodang züngdangdir, pai Israel nunger dang yamai shiangutsü. Israel kin tepezük tia nung alidang, Tsüngremi pa kinüngsü ka ama akia ja Israel kinji. Saka Israel kini Tsüngremji amatoka ta shiangutsü. Ano 33 nungi 34ji kodang arba nadir, yamai Ezekiel ainketer ajanga Israel nunger dang yamai shiangutsü. Teküba yokra ajak sena angur, saka nabo nüktabang tatsü asoshi na yang sena agütsür. Nabo nüktabang tar dang nungi tamajungba ta Israel kin dang shiangutsü. Tanü lima nung, reprang tangar bangla, Khristanemi tanela nung nüktabang taba, Tsüngrem temeim mechitepba aika dang angutsü. Khristan yim kati, Khristan yim ka memeimba angutsü. Khristanbo Khristan ako. Khristan telok kati, Khristan telok ka memeimba angutsü. Khristan kinungpoi Khristan kinungtsü temeim nung tsüra süta senzüktsüba angutsü. Khristan kinungpoi Khristan kinungtsü yamaji temeim nung lumidaktsüba angutsü. Khristan saburi, Khristan jala jabasotem ala shia lidaktsüba angutsü. Khristan aoitem jaji. Khristan kibongtem aikati Tsüngrem temeim sentoka yur, parnok liyonga aoba asenoki angutsü. Asenoki angutsü. Tsüngrem ainketer Isaiah ajanga Israel nunger dang yamai ashi, ni nenok dang meimba dang, ni nenok dang tang meimba dang nungi, ano koma talila meimtsü? Ta Isaiah ainker jibo Tsüngrem oji benaroki Israel nunger nem agütsü. Tang meimba dang nungi ano koma meimtsü? Ni Israel nunger dang ashibaji. Yisu Khrista maruba putu nung, Tsüngremi Israel nunger dang yamaji ashi süra bangla, Yisu Khrista arur külen taküm bendang asenok menen asoshi agütsür külen asenok nem angati tekümtet agütsür. Iba putu nungji Tsüngremi asenok dang kechi koma ashitsü ma bilemer nenokia. Israel nunger den jembiba yabo, Khrista marudang jembiba oya. Yisu Khrista arogo tang yabo. Asen Ao lisangertemi, Tsüngrem temeimji mechiteter bangla, Jezreelji asen Aor tenüng akümtsü. Asen Aori Tsüngrem temeimji amadokra, Lo Roma ta asüba ji asen Aor kibong akümtsü. Asen Aori Tsüngrem temeimji sentoka tokra bangla, Lo Ami ta asübaji asen Aor kibongtem akümtsü, ibaji aji. Aor takümtem akümtsü, Aotsür takümji ibaji akümtsü aji. Ozü nisung masü ta asüba indang, Tsüngremi sentoka tokogo ta asüba iba laji akümtsü. Kibubaji ngutettsüsa alidang, pei lenmangtem lepa reprangshitsübaji Tsüngremi mulungba. Anungji tanü yangi koika sentepa lir, asenok ajak Hosea kaket nung ashiba amaji, Tsüngremi asenok dang, asen kibong dang, asen kija taküm dang, asen kin dang mashitsüsa, asenok taküm lepa luagi, asenoki Tsüngrem tejak angutsüsa maongka angudang, Tsüngrem taochi mesüitemdang, asenoki pei lenmang, pei kija taküm kibongtem ken lepa reprangshidi ni ta tanü sentepa aliba purtem, iba tanela o jagi asenok ayongzüker. Asenok ajak ken mokremdi. Asenok ajak ken mokremdi. Ne dak Tsüngrem temeim mangatetba aser Tsüngrem tashi mangaba ajanga Tsüngrem mulungzürepdaktsütsü tashi mait lir mali ne dak? Tangar indang metishili. Pei sasa pei indang dang bilemdangdi. Tsüngrem mulungzürepdaktsüsa asenok kija taküm lir bangla, arung, Tsüngrem dang tatok nangzükdi. Asen jakla liru melenshidi, tangatetba melenshidi. Tsüngrem dang tashi meshir, Tsüngrem pelatsüsa litetba Khristan taküm kaji ana asütsü, Tsüngrem dang tashi meshidi, tatok nangzükdi. Mapang balala nung, yimya balala nung, kengkengbo Tsüngrem den toktepa jembitsüsa ne dak tashi mait lir maliaka, Tsüngrem dang aina toktsüsa ne dak tashi mait lir maliaka? Lir bangla, reprangdanga Tsüngrem dang tatok nangzükdi. Asen kibong nung, chirnurtem dang, semchi semnurtem dang, Tsüngrem temeim indang peria mashiba tashi mait ne dak lir mali? Lir bangla Tsüngrem tsüngdang tatok nangzükdi tanü. Aser tanü nungi Tsüngremi ana nem nungloktsüba mapaji, mesendoki nendaka inyak rongnung ana akümtsü, Tsüngrem dang shisatsü tashi meshidi. Ne dak pei lenmangtem lepa luagi mebilemdangi tanü ajunga sadang aoba jakla shisatsü tashi mait bena lir mali? Lir bangla, Tsüngrem dang tatok nangzükdi. Tanü nungi pei tanela jenjang reprangshia jajatsü asoshi Tsüngrem dang tashi meshidi. Na tang aliba taküm jenjang yagi Tsüngrem pelatsüsa leader asü malir ta nai bilemer. Malir bangla, Tsüngrem dang tatok nangzükdi, aser tanü nungi Tsüngrem dang tezüngzüktepba ka kidi. Kibuba, kü takümi na pelatsüsa litettsü. Ni tanü ne dang nangzüker, ne dang yarur ta shibai shitettsü. Arung, pei mulungjang tarokti nungjagi shidi. Ano koshia tekülemi arubaji, ibaji renew asütsü asoshi asenok arur. Iba tashiji meshitsü asoshi asenok arur. Kibuba Yisu Khrista, ne taküm tenla agüja onok temenen nungi alangzük. Angati tekümtet na onok nem agütsü. Saka onoki aiben iba indang pongba pongba agidang, na mulungzürepdaktsüba, onoki aiben ajangshidaktsü. Kibuba onok dang taitokang. Tanü iba tangkan fellowship nung aliba, aser media nung shirnokisa iba yarbanger, onok ajak takümi na pelatsüsa litettsü. Iba takümji akümtsü asoshi, ne temoatsü jenti onok dangi tokzüka yok nung, kanga dang pelar ni ta ne nem tenüngsang tashi tulu agütsür. Onok kong jajadir, kong lidir, ne ola tila jagi, onok tekümtet meraksadaktsü, nai pelatsüsa jajatsü, ola tila jagi onok mulungjang nung teti jembiangma. Tanaben iba yagi na külemi maru tashi, ne temoatsüba, ne leniba, ne taochi onok ajak asoshi teperisüdakjang ni ta sarasademer. Onoki ne dang asüngdanger tenzükba ama, tang iba mapang tashi onok moaja, iba tekülem tatembang ya ni aru nung, kanga dang pelar ni ta Yisu nem tenüngsang aser tetushi tulu agüja onoki iba sentep tembanger. Kümtetdakba Kibur Khrista, aser Tebu temeim, aser Tanela Temeshi, agi onok moajang. Amen. Tsüngremi moajang.